kasiaan kini punyo geleran sesudah kakak nangkan pengetimba jobalia ai sungai kasihan kita lai punya geleran sesudah kakak ia lai timba jobalia tanun bagulu ang kakito kamar jaruta sisi kakito ambia ai urang dirantau ulalaba darurat sisi kakak diambil sungai kasiaan de tadi ado manyaboy kanan badu kakak badu bisia ai sungai kasihan dia lai ado menyabut kakak berdua dia lai berbisia-bisia kan duang kami berarti abad timba sima anak bana kakak
Sipaan ba dekat kakak adia. ai cả cả đi làm ba yêu lại cả cả đi xa đi xin mà ăn bán na yêu lại cả cả to đi Samo ditinggang hati si udaroni malaki pagi kita pada lambu ilapia. hai orang derang tahu pulang laba lelaki pagi yêu lại malam mui lapia Kato badawa ode kakak akan luang bisa di Sungai Kasiaan ayam mato jatuh manitia. ai cả tờ bài đào là bây giờ lại cũng là biết xa đi suốt ngày ca sĩ ai mà nói ra tua mà đi tiền Balan sakahang kami jo ayam kate awak malap kue katoe awak nan tabalia. hai orang di rantau pulang laba awak malam pun ia lại awak tak balik Kakak luang kami nangani kakak bisa di Kato kami de kakak tolong latih dia. ai cả cả nhua kami ia lại không là biết xa đi cả tờ an bơi ia lại có là tiền liền Nasi pai kami karena kakak tahu lunak basudu salamu ko kare batakia. hai orang di rantau pulang laba lunak basudu ia lại kare batakia Kami
Kalau dicali assalamuku kakak abisati ke pandayan dicali bertambah maningke Kalau dicari ialah kakak bisati. Jangan bayaran ialah tambah maningke. kalau dipatu kakak dilambau tidak ubah yo lai cobi dua tasake Hai orang dirantau pulang lama indah ubah ialah enak tak sakit. Yang